Ajin tumbén. Ajin tumbén puniki. Titiang masolah kadi mangkin jeg kadi asapuniki Ida dané. Niki nyinayang. Seni budaya Bali inggian Rama Agung sané mangkin sayan-sayan rajeg kawéntenan. Sangkaning sira, sangkaning Ida dané majanten. Tepuk tangan malih pisan. Puniki mangda semangat. Majanten kayang kawengi ring titiang puniki Ida dané. Maka teh. Ada né déwék dini. Mamarekan dini di Puri Candra Negara. Ngiring sugra titiang. Ida Déwa Agung Lingsir. Dan sandang malih maosang indik kawéntenan. Punika teh awinan titiang lega liang kadi mangkin. Napi malih Ida dané sampun sugra. Wénten raris titiang riki mamarekan. Maka patih utama Tabeng Wijang Puri Candra Negara. Yén rereh anggulikan titiang sampun punika dados manggala maka dulang manggah Puri Candra Negara. Tapi malih sané mangkin Ida Déwa Agung Lingsir sampun midabdab mangda jagat sida kerta. Pamekas teh, duaning wénten pawecanan Ida mangdané titiang. Kairing antuk para pangabih sareng sami, wau danda tanda mantri. Mangdané sida ring galah semengé mangkin. Mawéntenang paseban, mawéntenang para menahwita. Wénten sané mabuat pacang baosang Ida. Nah, pang sing sangkaning déwék kasih paseban ibu paruman sané mangkin. Nah, déwék nangkilang Ida Déwa Agung Lingsir. Oh iya, mamitang lugra, mamitang lugra. Duaning sampun mawastu panumaya kala. Midabdab parung ring rahina mangkin. Maudana tanda mati sampun. Maka sami napak irika ring balé paseban. Durus tangkah. Durus. Medal, medal, paungguh Déwa sami mangkin. Titiang sampun sayang. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Déwa. Ring galah sané becik puniki. Yukti angob titiang ngantenang ri sapamedal. Mugi titiang nénten keni kacakra inggih bawa-bawa. Yadiané kabilih kangkang. Menawi kawéntenan sané mabuat, sané jaga medalang pangkok. Durus, durus sabuhan. Mangda sida titiang nampa arung. Sing. Nah, sajan beli. Pinaka tedung jagat riki ring puri Candra Negari. Kawéntenan ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa semengé kadi mangkin. Sampun siaga katangkilin antuk bau danda tanda mantriné sami. Nanging masiosan tonin titiang prabawan Palungguh Cokor I Ratu. Napi minab wénten kosekan ring anyana? Ledang Palungguh Cokor I Déwa ngruntuhang wacana. Mamitang lugrah titiang. Madaging sakadi atur pangabih titiang. Minakadi ya Paman. Punika taler Paman. Napi menawi sané mubuhan titiang? Mawinan Palungguh titiang ngawéntenang paseban ring galah semeng kadi mangkin. Yén kabilih kangkang titiang. Durus telang pawecanan titiang. Paman, ayo. Agung kening anu. Ya. Pangabih gelah dini di Puri Candra Negari. Kita masih adi ayu pramin beliné. Lah nitahang anaké buka Paman. Apang nangkilin gelah dini di paseban. Apan ada ané sarat lakar baosang. Indik napi punika? Man, indik titiang. Paman suba pada nawang. Puri Candra Negariné kawawan Puri Cakra Negari. Dini ngelah tusing nyidayang makelid. Ané buin nak besik. I Cening Bagus, Radén Jaya Sengara, Raja Putra né ditu di Puri Cakra Negara, ngasang okan gelah lakar anggona rabi. Apan ngokan gelah maka dadua, Ning Ayu Diah Prameswari, tekening Ning Ayu Diah Matsayawati, suba masih madan padua. Sesubané kekayun-kayun wan gelah. Lah lakar nyukserah okan gelah iyané. Gelah ngidih tetimbang jani tekening paman. Mangda paman matur, pamekas Né Agung. Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung. Nganinin pawecanan Palungguh Guru Déwa. Ida Déwa Agung Putra saking Cakra Negara. Makayunan daging ambil. Ida Hyang Silih. Kayun Palungguh Guru Déwa jaga ngaturang Ida Diah Prabu Swati. Kadi asapunika. Duh, titiang wantah maka pangabih. Patih utama iriki. Palungguh Guru Déwa maka tanggung jawab. Maka pamutus. Adi asapunika mungguing sida antuk titiang. Sing menah yang itu. Saja buka atur keling. Atur sisip titiang Ratu Agung. Napi malih aturang titiang Palungguh Cokor Déwa? Yén sampun kadi sapunika pamutus Palungguh Cokor Déwa, duaning sampun manut puniki ring dresta, ngriki ring purian, asapunika taler ring pakraman. Duaning wénten puniki panggihin titiang ring niti sastra. Semara wisaya arwang puluking ayusya. Yéning sampun punika mayusa kalih dasa warsa, sampun dados punika muponin Semara. Napi malih Ida Dwagung Putri sané duuran, Ida Diah Prabaswari sampun langkung pisan. Sampun prasida puniki becik pisan. Oh, ya, engkén mara unduk di niti sastra kéto raosanana. Bener saja to. Ané duuran. Mangda sida katur. Nanang adéng-adéng malu. Ida madué oka kekalih. Nah. Béh Radé. Arin Ida né sané kayun antuk Ida Déwa Agung Putra saking Cakra Negara. Ménjén mirip, mirip ada sastrané ngenah. Apan anom sesai dong ngulik-ngulik sastra, tang ada ujang ngon bantang dini. Tenang-tenang jarang anom ini. Beli Agung. To kadén raga idup dini di bumi né. Madasar ban agama. Agama né madasar masih ban sastra. To anggon iraga tetuladan. Anggon iraga titi pangancan dini idup di bumi né. Ada sastrané maosang. Ayua kita ngalangkahin karang ulu. Sing dadi to nyén raga nglangkahin ané duuran, sing patut pajalané to, Bli. To bilih-bilih Ida Dwagung Istri, Ida pinaka sesuluh ring jagat. Sing ja patut pamarginé kéto. Nah, to kan sing ring sastra raosang anom, yén dini di keramén mirip sing ada lén kéto. Wah. Nawegang titiang Ratu. Uda-uda paman wetan ini. Mamitang. Lah, nak ngidih ketimbang tekening paman. Man, man, man. Adi kéngkén. Mangkin nuwun Beli Agung. Yén nunas Beli Agung sané nuwun. Ini Prabaswari. Ipun jegég. Tur duweg. Sinah dangan ngemolihang anak lanang, Beli Agung. Lian tekén okan tiangé. Kadén Beli Agung sampun uning. Okan tiangé. Idi Amat Saryawati. Ipun nak pinegoba. Sira sané arsa, Beli Agung, ngambil ipun dados rabi? Nika sandang kayunin nuwun. Ih, pang manis suba liwat. Sing ada okan mlingih, kéto masih okan. Ngantuk maka dalem patuh. Pan. Iya. Pan ada atur buka pelamin gelah. Ané jani cutetang gelah. Ané jén yogan gelah asang tekén cening bagus jaya selalu. Oh, ané lakar sukserahang gelah. Mami tahu ora dikit. Yén menawi kadi asapunika mungguing pangutus kawula punika, titiang wantah sairing, titiang sadia jagi ngénter ring jeroning pamargi, sampunang kawula punika sumenia malih ring padéwékan. Ayo suba kéto, buat tikang paman. Manulung. Ini telah kemudian. Pantes ngitungang anak luh aukud. Pantes ngalih kurenan kéweh pangenah. Sajan anom, jelékan tekén kedis kukur sing matampé. Lebihan tutur sing maragatang kikir. Jadi anom, itu sahabat lén. Yén suba agung majaé. Mana tuh? Kénkén kena pamané busan dong kena. Nguda paman sing setiwut tekén gelah. Adi jeg paman cumpu tekén wecana Beli Agung gelahé. Anak kénkén to paman. Apa kuang pican gelah? Apa kuang pican gelah tekén paman? Waduh, sampun. Menawi para déwa nénten éling, sira agung pangabih duwé driki. Yén indik pamargi Ida Hyang, panggihang titiang punika. Menawi ten kakayun antuk Palungguh Déwa. Kayang sira. Oke. Oh, dayan paman. Sing kekeneh man gelah, paman. Ané jani kéné, paman. Kénkén ja ban paman ngéko winaya. Apan ngokan gelah. Idi Amat Saryawati, sané kambil dados rabi, kema ka puri Cakra. Yén suba okan gelahé dadi rabi ditu di Puri Cakra Negara, apa kal tagih paman? Kal bang gelah. Kadi rasa padéwékan gelah, kal bang gelah, paman. Waduh. Sampunang. Titiang sampunang siap. Titiang dan pati mampu. Hei. Bénjang nika kayun. Undangné téh Ida Hyang dumun. Émat panah titiang akéh tak tonton. Akéh tak uning bénjang. Paling susah. Bang Hyang Agung ngéko winaya, mangda sida anak yanak. Atemu tangané kelawan sira. Putran Ida Déwa Agung saking Candra. Bagian dua sebaliknya, Palungguh Déwa. Sampunang malih semuanya. Hah? Jani kénkén ja, pragatang, gelah lakar mawali ka puri. Bekas, rum-rum Ida Iraga, mangda tan éling, Bang Hyang titiang mamargi puniki. Terus Allah, Palungguh Déwa. Gelah mawali ka puri. Iya, terus, terus, terus. Yén suba Agung bang meragat anggaé buka kéné. Élah, élah, baan kéné Agung. Malih, Ida Déwa Agung Istri, Ida Baris, setata mapaica ring déwék. Yang kayun-kayun iki. Sira ten kayun. Bas asapunika, Ida Déwa Agung. PKK asli niku. Padat, kental. Tapi malah siki kesat. Walau lén malu nyambatang yén jago, yén sing pragat ban gain begini. Pantes ngatepang anak luh besik. Di kuda kayang lansia, ngidang besikan bahan jago. 200.